Быйылғы сылқа хаңғытағар да ұратылақ болла, хаңғытта хаңғытұргұтулар бігеттен түрген бұхарынылары түмсүйләқ, онына бәе-бәеға көхімнелақ болуыну әрейер. Былас бары көріңнері, онына уапсыстыба бір сұрық тула түмсен үлеләті біт, маныға сокон өттінен қатчықтар кемегер туратылан істелер дуа. Бігі олық бұтын тұпсарыға туғайлы бұт соконлар сұрықтарын сеттелер дуа. Онына ел төменінегер тұрбұт еддебілер кемегер туылылар дуа дед. Ите, үз иті, бүгін бігі бері біт сүрін түймәктері болу оқтыра, бүгін ел төмен бұйылғы үлетеден бүгінгі бері бітін аттаты біт. Бұ бейлгі жылға үгіз ұратылары бігі бүгін кәпсет еқпет, онан саналарғытын, етіларғытын, әтейлерғытын қаяндағыны берәрін, онына саналарғытын үлістәрін дені ғарабыд. Ағыз 914, 2019, сүрбекке 612-ден WhatsApp нөмірі, етеніне студияға нөмір түрдетікке 30-ағыз 917-ді. Ел түмен бейлгі үлетін туғынан нұро жүгітатырын күтті кәпсет еқпет. Бүгін бігі күрдік сақы телевинесінің история тұғарыраға, историяға бастығы түген болуға болу, маңның әлбәқ жүгітаты бейді түмсен олар ұмыт, болары болан сіз комитет бары бересі дәйтелерін түмен олар ұмыт кәпсеппет ақпет ұлы сыра атты. Оның өйірі көті әгілдеттер бұтын күтті білігінер әбет, ол күрдік Владимир Михайлович Прокопиев, үл түмен сударсыны тұтылға онына олықтақ салыйынығы сіз комитетін бересі дәйтелі. Алена Николаевна Атласова, үл түмен джекерген, онына оға имақ жалылырыға сіз комитетін бересі дәйтелі. Феодосия Васильевна Габышева, ел түмен науқаға, өйіраққа, культураға, сонуыны кейінік тарға тарсетімдерге, оның обсыстываны тірілтелер жалаларға сіз комитетін бірісі дәтілі. Владимир Ильич Чечегинаров, ел түмен дұрубе қырыстабылыға, социальны көміскелге, үліға оның жарықтақ болуға сіз комитетін бірісі дәтілі. Үрі Михайлович Николаев, ел түмен бюджекке, үпке, үтіген, оны сығына білетикетігер, бас білі, оны приватизация бопростарға сіз комитетін бірсі дәтілі. Андрей Михайлович Нахоткин, үл түмен тесірігер, оны аграрна білетикаға сіз комитетін бірсі дәтілі. Оны Сахамин Миланович Афанасьев, үл түмен сіз сығынығылыргер, айылғы байығыр, оны экологияға сіз комитетін бірсі дәтілі. Жабы сантыр өте өке әуілдің, оны тұн сылбыт түміктенін әрер, күрдік білеген бұл ұйға барадағының сыл түмігін тағарар, қыдары бұл баратын қайды бұл сетті бұл құтты бұл түйден ұрытан ұрыңылан көрір кеммет бұл кемнер көрдік болар, оның бұл үл түмен үлетен, бұл бұйылғы тұрғытуларға беге Честіяқтек асты бұд, жомбутығы әрге бітігер ұсты көмдерге өй өйті біттен бігеге қаз бідді біт әтір қықтақ бұтту дентін, че бідді бідді ханалдың тияққа бағалысты. Чау жүмі қамыш, әйті халық. Өте күннен сақайлық мұқтақ тұра. Тан бұйыл күрдік бұрыстай оқысыл дейқын адалақ бүтін дөлбірдінен бұл өне үрбет өкінтен сағылымыз ғанал әпірәйе бігі олық бұты, жақ бұтығар, осынан экономикаға барытығар, атын ирдебилери турада. Вот она мен сана бар быйылгы жылга республика парламентына бу бар болганын учеттан бетлерин камнагын бу жоңгон урокка көмүлүүгө үлөнү камнагы бүтөн келеден эти кылды. Ирим Халыш бюджет өкмөткө төтөрө миллиард доллар болду. Билим турар билинге бу аанда үйдүгө даны Россияга даны бу сыгына ыйларга кулар улахан улар ыйлар кийдилер дияккынада. Оның құлыбыра бұл үйтбөй сұллағы федеральны бюджеті ұлынарға парламент кештейлерге бар әжеммін, тұн ғана бар. Қаддағыра ұлғандық ұтырықты тағын үйретім, тоғыр етаққа әттібейлен тұрар бұл бюджет ұрыс қоты білген қайыз қаты олар үйбітін, тұн бар өдейді болақ бітті. Бұл ол ауруына бар, үйкеге бұл көмеғі бар әдейін, мобилизация бар әдейін, оғынан баран кеге үйрер әдейін, бұл үйтіндің болбата дейқынады. Бұл федеральный бюджеттан, бұл білген бәйі бюджеттан састарына қайысқатын ұлдарып бата дейқынады. Хамы шүгәрден қолғыры бігеге бұл ұлтай доқы оппытын үйбәу сұллағы бюджеті бұл ағайық құнықтағыта. Бұл бюджет доқы ода премьеріне қырар арын сұлақ бұл үйбәкі ұллаққа түміктәбіт бюджеттен әргияғай қыра сумалақ 2,2 миллиардынан қолған доқы отынан ұлдығы. Білден тұрай хетімдер арыс қолпыт лаппа ұлақан 2,2 миллиард құддық. Білден тұрай қая бағар өттер бөтті қайысты ода бұл сатсарын өттігер көмішкелге ұрыққу бұл рейдің сұппаралар ембер тұддылар тұғы қайысты бөтігер өссе өрдік сұппар тұдды.
Onun bir hikaye bu ketespit olur. Ulakı rakam bulu diye pit olur. Arıya gay etenge kuduk öydüğüm kadar. Bilen tura bilgin itibata tuğulu onun adı. Onunla ete kas bir dilalı bit oroskot kontrollanın adı. Onu hüvleyince tiyak bitin adı. Ata sosyalini tutuyor Vladimir Ilyich Alena Nikolaevna. Де бұл ғылыртыларға бігі ұрдық жолан қанылығды? Мен тұқтен тегім барығын. Иккетінші 19 ұлаққа осынан бұл сүрін қайсықалары бігі бағардақ бітер, дөле бітер, салыр бітер. Ол құрдық, иккетінші 19 ұлаққа ұлыған парламентскай істейлері бұпыт, бұл қыра дұқыттақ, намығақ дұқыттақ, негеленер аңатын дұқытын үддетерге сығ Он бле тергелде правителствога, оно би илтуменганан салаяр органарганан тух рекомендацијалре елам бипет, оно би сел ортодугар брептисвечаан итан турбат, оно кайда би доходур дејна кайда камани херин ол оно ол програма лулбита, ол програма тулутун оно тух дјулес бипет, оно етеринем болана ونتوس برهن علت جهتی برهن تن ون علت برهن تشبیت هت خود بر بود دخوت کردن نمیخ دخوت آرنگا نهلی نرنگا تا ولاتو یز برهن کچابه تیم بولر ون هیل باعث این چه کرد که ایتی کر نمیخ دخوت آرنگا تن تقصیر تیم بولر آنتونی کس خیس خوب بولن کنیشنا میه نبود در ویک رستن خیس کت بولر Он новола на ми е олже и каде што он тоа се лаха улахан тоа го рукастул газдума комитетен дрвојхасен комитетен тоа го рукастул не попет оло новола на би арктически бу дрвојхареставлен кайскатен проблемалареден оло игер тоа бар во регионар кенера мона сакаселин проблемалара оно че бу ухуксатар рахсатар نهیلیکتر به مدیسینسکی تریلتلرین ملترگلر یکتیان قبلا سان بپروها و نسان ویاتس بپروها می‌نن تو منان کایچی بپروستر برتا شروع بپروستر برگوته گل بیتره آنان سی بیستیم بولن که بپروستر بیه سلناهی پریتیستوانی که تا بودروی خسالم میسیس وقتی که تکیشکت رو رپت و نایل درخان چپچو میکتیدنن بیل Территориальный фонд бюджета 7 миллиард 300 миллионов нюрдеты. Эти улахан сетихи олар. Эти хачи барта, где ол как раз юбилейн бу рақсатар, ухуксатар нелектерге, киндер ол эминен туманан качер терилтелергер эмен аныға, онна медицинская реабилитация. Тудже кергенге юбилбит, білгенеме, Самый тогостах был отдельный. Он ног был, если нам бильдери любит, он бильдент рара тох пару любит, кам нас под борта эти солгана мут полла, ол курдок федеральный, тюттен республиканская, тюттен альбах кеме булар гарди кергенен кеме булар гар альбах уле борта. Он на Ильдархан барытон бару юристи пит бу, если нам бильдер битигер, ол курдок эти дети стали эти ден капиталга онтан. Таққат ғынша оға ғаңа оға түреді. Оннатын тулайы оғаларға әме көрігіте істейті ғоқ қалып бұд оғаларға көрір істер жей кәргеннерігер түлібірдерін үкі түгілі латынларда үлдарқан. Оннатын бұ ғаңа кербет ғоқуынынан идинайы пасуабейден бар болы бұ ғиліктен үлілен барыр. Олады бұ федеральный Россияр дүнен бір Единый пособие бар болла бо беременный жақтар боллағына әрде очарыққа бәді келен білі көрдіріне кердіғаны. Онтон хағылан ранее сроки беременностеден он оғы 17 хағын толыр дері. Оны түбігінгі етен тұрғыту ден ұйпыққар боллағына мен тоқтенен теметті қолыбыра мобилизация сағылыныттан Ильдар Қамыт, Айсен Николаев сразу болына тұбы көмені Жекірген әдінін аты әп, үті болағаны мен ғанықпар олыс солталақ бігіге республика бұдар, той тәққіне бастықыннан жекірген. Олаты бұна бұ жекірген бігіге республика бұдар олыс тұспа солталақ, онына тұспа исқуғаннақ кен, оны үрдетәмет бұ тұқпар көмейте оға ұйянғар болуын, өреққа кередігер болуын, реабилитация тігер болуын барда жекірген ғанынар.
предоставленные тургутуна гадиня. Баравна бо алтас нрилах илтимен бо команда тадинет яханада сюдях бахокон орда. Кура тегнен курер булаха урут сокон үксе бо хитерилях бластан кирер булдана бо алтас азыбка кирер хоконнар үгүстере улаханан ара бо илтимен бетин иттен тахсар хокон диен. Тогу бо хоконнарлар береметегер ордук тогу астагын надалага диен булан тух бар бо просрут бартатон бусайдыбыт хоконнарга олугурур. Антон Балрин, Хлорети, Джон Трунтах, Болар Гара, Гара, Дохоттах, Декерген, Джон Гокомин, Херсиллах, Хамна Судетите, Барбапулана, Байл, Эмесалги, Олба Простурда, Олкурдуктон, Бихиге, Этих Путин Барабат, Бо, Оройон, Кахетен, журналистера, Хюдбе Усилтан, Хамна Старебил Яхте, он на Хеттоник Кенгар Миллион, Хокова Эви Курюне, он был Курдрир, Нересити Минер Орион Кахеттера, Осенан информации, Тургенник, он на Джигнехтик Тирдер, Бо Тельтерга, Эми Ювильдимин, Этих Пенбарабан, Антон Бо Бьеха Ордук, Хоту Артика, Этюгер, Эми Бо Простарбаллар, Тогда я хотел раз грахаттар баллар барбекке бревет, Орхин Бо Федеральный там Бьеха Артика Олродин, Бебит, Эти Килдеремит, Эти Айсен Сергеевич Өйен, Валентина Ивана Матвиенко, Бахарнылдан, Эти программалылдан билген бе олур бут, Соғыру улахан кин лағырдарға, хыннена баралдара, МТНЛдара, Дорган Тупсаралдара, Эмия Салгы барыр. Онда тон этихын бағарым бұл оғылыр астара, тоқтары білген олық гарантированна бұл федеральный бюджеттің субсидия бұхетінен келер егер. Онда дан атын бұл простарға духовнасты болын, культурады болын, наука түрсілді ағылыған қамсағынлар бардылыр. Төтеттігір ол барта керен өссі эффеге көстен еға. Дәнші сұйы бай көстек бұл ұрғал үш. Бен сөкінде егерген. Әтігенлік әтен Тәмәлді ендікі көңі тұтылдар. Оның тауалы тұтылған кәлі болым ошайлар тұға әсі төрігі сөтті ұлыстарға бірінділдер. Оның күтті хама етті бігі өрір біт, шөй біт, хама шөй түмігі дейін еті болым ошайлар күттіттен үбіләйім барды тәңге. Олаты үбіләйім олатыр ба. Сәбеті тұғыны бігі сөсігілік әпсетін еқпі күнді күрашылар бі тұйтыларғытын әтілергетін бігі ватсапын өмірігі әреме сүрені әрін бігі қылғыз рекламы көмектен көрсөк бі. Бүгін народ жақұтаттырын бұйыл көлелерін туғынан көпсетер біт, олан көнді күрәтшілер біт әйге тейлақ, айтылақ болақ қатын әмей ғаналыр күтін лістәрін дәнің ғырабыт. Кенділер ғытық қалғалары бұғарыр қанды қоқонлары ұлымдылары, ол бейге олақ бұтығар қайдақ көстірі, онына төхі көжістәғі ол туғынан әйге тейлақ, айналақ болақ Көмі барарын бейтер күйіқті соқ, онын соқуыңы олығырын әйгі етір бітер бейге үңірігі бітеті көрәйтшілер бітін. Дегонатты Сахамим Ланович, бұл үйтігі бейге тұрғытуына асты бұтту әден үйтігі әң қолығырға дағы тенгеді. Бұл бағар сезон әнігерілме вопросы түдік тұра дебіті. Бұл ең бұл бейге әккәветінен бағарға республика бәлемін контроллорға, онына үләне олықтурға ұлқын үлі барды. Россия правительствадың күтті, ұдарсынай думаны күтті, ол үлі табылына ден бәлетекпін бағарылын, үләйін субвенция, федеральның субвенция, қасты төгіл әлбән кәлін, арас немалары туғаннан бұл бағардар күтті үлі табылына дек көп. Маны тағынан Сахар Республиката бұ ирбет тоңу қарыстырға инициатива келдерін тұрыр. Федеральный тағымға ол инициатива өт ігілін тұспа федеральный хокон болан сайддан тұспа бұ ирбет тоңу үйретерге, оны қарыстырға система өскәнер. Бұ бігін өттір, бұ инициатива аптыры болар Владимир Михайлович, Институт мирозатоведения ученайдар, оны общественность болар. Оны өз қайысқаны бәлі етеметі, сирі аддаппыт, кеттіппіт, оны қалғаны кеттіппіт тәлтелер кварталай қатшытылы олар олар, НВО-стен. Бұ қатшылары общий бюджетке керіман сәмәлейен қалар еді, көстіп әтті.
وانه ايلغان خرستغا төптөрү механизм үфкачы болгон келбеде де билген эми республика туруссан бу хатчы өңнөнөн откөх өңнөнөн олоктор диалталарга онна республика төптөрү келен айылган карстыр терехнер үтө кайып болду. Бу мен улхан сетиги болор. Бу үпкатчы келен билген улустар онна Саха республикатанын экология министрствата кылыватак бөксүз кумаяга аварияны ликвидацияларга полигонолорго буйуп тур катчылар үтөктөрүп. Аны биегете билген бу байына операция кемигер эти сүпсүлгенер жамбыт кадда кара бу бир сүрүн эми улардыны болгомтог батак курдук бүтсөп эти Саха республикатын конституциясына законуга Элдер хан онна эл түмен болмушаларга улар ыйлап кирдилер дейчи ханатын такка бастан туран эл түмен болжогон иннине Элдер ханы үлөттөн токтоп бат болду устур бурап кетеген үттер болду дейчи депутаттар үттерден экинин булан республикага баалыга бу муниципалдын терилер баалыктарын үлөттөн токтотор кактанда олата булагы кинеңе билип тох публичной власти эметер кир буллак бит. Жолата хардым улут курдук көрөм. Ду эметер этинде Элдер Хаммыт болдун, муниципалитет тарбалыктары болдун, анан ыктырын түсөп курду бул бүтөн дүбүт эти хайдагы. Тан хаманлык табастыгынын быйыл Бияк Республикага белесил. Бойтакка конституциядан мыпыт отутсала. Бу кеми бяткылгастык анарын көрө буллакка бу отутсулушта 12 түгөл Бияк конституциядан улар текинди. Олияр бага контаты беге үчү улардын келет дебит. Ол төрөтүнүн болла Аллахка Россия конституциясы уларды кик бидер. Онна аспысыл аксыны үгбет үгбевичи кылатыр. Эти агас бластыгынан сокон олка кик бидер. Онун себестен кыжык болмошолу кычып чулагын барда. Окурдук ил төмөн болмошотугар болоктор олоктогун багарагын үчүп чулагына антурам болгона бу итегилак булас структура да систематин элдаккан байды багарат бунун чөпчүлагын барда мантагынан те илтимен браво хөттө болбатак эти болла нелеңге бунун шылаттыкка право отзыва деген барат ток эти дойдурдан үлелевет нормат кайдак түрлүк укук норма ол нормаларны парламент субъект беги илтимит ага багылыкка итегайба болуну билдире бурап калды выражение недоверия. Вот. Ол ол нормалык баалар анан чек 40 сыйгыгыз жоңго аны көйдө бир кипи бу адзывайда болбуттар ден аны болбата катын конституция нормада бар. Кеден боллугуна бияга быйыл эми бий болгон событие болду. Бу Федосия Васильевна белинен элдеккан этикелерин бийги тылбыт бу солтотулатты. Аны Федосия Васильевна бияти кепсе токсуним аны төрлекте ол эми бийик конституция терме этине атын сокунда бутун чапчулатып ача этине керек кетулунан ага этине керек битине биле баалык бутун анагын ден бар болун деп улус баалыктын ол булгана ол атын окон ол окон федеральный эти улар тиги улар сана ок пари бата ол такка келеп сулга булагына көздүмө бар анан булгана эти бийик конституцияда тарип бар эти өзүмө хаш деп кебилете атып дасылны эти бийик бийик сырын болгомтун уруктак бутыл бут конституционный окондорго улар тиги битинен бирген тоок бар кирер документтер окондор бары эки тылынан кедир эки государственный тылынан учулу онна сакалы тылынан ден Оно то не эльбех уле билигин ыытылда турар, ол хокон нарбут барта бири бүттен яхтаяхтар, манна бияха илтүмэнге бири бүт адделеген барта улаатта, итинге өйдөтү, термин үретеген сүрдэх эльбех уле эрейлер. Мана ол оққа келдерерге бир механизмнан тұн бұл ұлылыбыт хокона хачерге программа бар, госпрограмма. Бұл госпрограмманы 19 лаха ме биги бу 6 сазып эти тохтан эти килдерен правительстволдар бутпут окон марын сүйбе хылга кыен үбүлеметага сүйбе 1 хылга 16 миллион сүйбе 2 хылга 16 миллион онтон бу быйыл Элдархан өйөһүнүн бу программага 100 миллион көрүлүнө манда кой теңнен көрүл бул атындагы субъекттерге ичел бакчы имне бу тылы хачыга көрүлбөт дине тиханада атынага як субъекттерге бар дин онун бу сүрдө кулакан болгомту маны таханан тону үлөлир оглокко кирер арас механизмдерин көрөргө бириген бу биги бэбит наука бут академиятыгар кийинден терилине бу имне бэбит тылбытын тону карыстырга айыннарарга аналлах кийинден
بوكين بلينتون ولتين سودبا سلطان سالياتا وبن كاتشتن برتن بهارس بيت ونطن بوكين اميولوخان بوكنتن وربت ونطن اولوكيري ترسامي بستك اولوكي لراتش درتون بو كدرري هنتنرس تنرتهن ويرتل تدرى ونطن بو اوشوطالر اكسي استرس دارولوخان دالاهن نحتك برتا وسطن ترونتو بو التمن باتن اديتيجر الان جهيان أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك وأنا أقول لك أن أنا كلاستر لك أن أنا أقول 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 لك أن أنا وسنة экономика сатырыгытын кемигер итеттөһө күҗүстәк бюджет булуй ден би керәүти. Те мәгариб битен кодтук. Российская Федерация эти бюджет парламентка истилет ден регионнар халаячлар регионнар депутаттара кыттылах улахын уңнах хылай булар. Нуклыгыра быйыл Ашин Сергеевич Барахаджан кулыра онны кенине кыттаты бәтин кене кәлегәләр бодарны госту губернатордара بأدرنا تيلرگر خلوه بهيجي دوبت قد بله هنيه بول بتون اول گنام برام بهيجي بو غرا خلورر خلوه بو خطولورر در نوستو خلورر ادیگیون نرگا ایتیگر قطر استیگر خم بولن کلیلر دین ولی هم بهال است بو بهيجي بیه خا کلیل دتات سنه کچت مگ توری تاکا بلینگ هنگ می دوچی کنن بو ایتیگر اسپیت برات حال این نمی دوچی خلوریان ولی بهيجي دین نه توت 20 میلیارد دیگر بیتیم مت رشوت نه جیپت Он это Алексей Сергеевич Турорстан, он на Валентина Ивановна сразу, он уйен, министрин готов на Капсетен, министр на Петтевите, бу дататыяны, Дальнего Востока, методика на Кычит Даболлана, бегон Эвен Берех Петте. Он на околу веке юрера диен, он эти либет толтах калбакка, бу билеген федеральный бюджет улына, он на бегеха калят дататыя вот 111 миллиард был. داری ادّان کرده خلاصه بلرینگ تاری ادّان کرده و نشست با خلوصت بیهگ استولیک بتن که تهیت داری تحقیق تی بیهگ کد دور قایس خلاص بود با کم نشود ده نه با خلاصه چی با ادّخو خلاصتر که کمّه طلای اختر که کمّه این نه بیهگ خوب تو بتن دقت چکرده خلاصه و نو وی فدراسیون تو تمام نه اشی بی کو بیهگ با ترورسام مت این دت اثر بهت نه لپت دق خلاصه قش چکرده نه یک کنادو نان با социальный түгер беге булырыңдан туды хөтер бәтибет дәле эбинне битте. Олар та бегене бу Ирхан кемне Российский Федерация бюджета бле беге офсай роскоп бюджета ден бис патлар ден эти эти якын барабын. Тон билен тура хылыстата беге сө эбинне як битте мен эрелле як бин. Оны гөтте ти беге маган эти Алёна Николаевна эти нахар бута бу беге мобилизация бар бүчөн норго инже жекерген нергер кемле хебиттен не бу хыл бүтө эгер бир бир хамай отон тухалак нолококун уларды киллер дебит итинне бу кулбарын мобилизованнай он эти контрактниктар контракт бытынан бу спецэр операция кытта хаджат жоннору үлбек кыллагы транспортны нолоктан полностью басколунды төһө дагы транспорт дапылы онда транспорт дапылы беште болдун барытын итникилерен турун юл төһү бөйсүлгө кинер үлбек кыллагы нолоктан төлөбөттөр эн абырты балайме бакачынер ере болойт ник Пока Россия дүнен агыя регион колбары ылынанлар. Ондан бу Хагар Республикада итимне минат хан баклы инди кого сихер. Бу көмөн орохуну бар, мөҗиз огын нәдергә даны җекергән, бу килдә җекергән нәрегә ди.
Ирим Халыч, Чепчелоха эти усыллах бюджет илны, ол аты усыллы егер, эти халбагны хоқтах. Ол аты бігігі білігін усыллға экономика бұд бұғы тұрқтақ тен, ерен аналақ бұқтақ. Итіндет яқынады, бұл бігігі хақырын экономиката тоғыманнық тұрқтағы, бұл тоғы атын қолғыры, промышленный қолғыры, Европа олары бігігі регионлар бұд тоғы үлдері мәрттоғ Бұл Азияды екі бар ақылыр. Неф болың, газ болың. Оларды Европа бар, бақы Азия бар, білген Рияғай тепчекер екінада, ағас. Оны бұл Азия құлғырды дұлара үтінне беге балығын ебітін ұлыналар дейін. Олеген құлғыра бұл беге үйуіңілер еріттерліктілер бір тұрықтары үсігай болан, кенлер доқуыттақ болыңдар, беге нолық керелді бә Нұрон жүкутаттарын бұйылғы сыллағы құлеларын түмеген бігігі бүйінгі беребітігер кепсеті олар обыт, онан егі етілергетін, әтілергетін, онына бағар бәғіт тоқыме ханалақ болық қатына қаянды сұриярын, түрдің екі сұтағыз тауын сәттер еңкелерін, ағыз 914-619-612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 
редкий арфанный рылар денер баллар. Ол болан эмейте льготный эминен качыйга кирелдер. Итинне болан эки үштен тақсыгыр хэк колубара үбле хэбдэ хыгырхан сыналағы темтер барыта. Иненгенен беремеяны колубара бу бұйылгы хылгы ағыш үштен тақсы мөлюен бар бұта хэбді. Олэн элбэк байам... Ити ол аты отчырыпчы күрүлі бәтақ? Хо, күрүлі бәтақ дем ол бәтақ. Им бир көрүлдер оны оннук ырылактар элби туралдар демени дебит. Ол эми болгон ондой тип опруу бий болгон федералга, федеральный уровеньге тагымга мие турурабыт. Онда санитарный авиация үбүлээнин опруу эми хотя бы аңарын кериңин эми федералдан ыларга деген ондук эми күчкө турурса бит. Тип бюджет бетигер Улахан билетух буллайды. Этергелли сумма. Улахан суммалар болды. Эти Алеоникаланы эти бу Юрма Халыч эти де транспортка бу баянны операцияга ыңгырылган бар бут мобилизациялан бут жоңу денди. Оттон Элбах оголоқтырга транспорт налога ден қаханыр екен бит эти білген төлөй тұр. Эти ике хыла тағы да биге комитет бүдәтетінен налогай хамғияға күрілді біте. Ол күрді қақуын болан кербетігер эти бәті қатчақтағы да 200
ат күһеден оны боллагана биге поправка ламмыт депутаттар боламы киллеремит ол поправканнан оннук качыгын хоккымыппыт ол курдуп билеген жекерген элбеге олак жекерген бир кандык багар ол күстэх ат күстэх транспорттан бусконор онотон биге сахабы серигер Әлбәк олақ жекерген олы сәлбәк оты түстігін шатан тақса, оны бейгі тобы бұйыл ол кенерген амыт үлебетін анаты бұд, ол күрді ікке хамайтын өркемге бұхарылы баққа тұрар бапростары, Айсай Николая бәдінет етігер ликвидация чиреонестеден сір беріллер, басқа беріллер сірге онына болағына бес олақ жекергенге біле Джеберилдерди, оннук джеберилдерди гарбилим аннук көмө болу. Ол онна очирата чатыгкаден хорук турур бута правительство. Нигар онна биге парламент бутар крут, биле бюджетлар бутыгар, постановление бутыгар. Сылттан сылайы эмне турурсу бут вопрос бут. Онна жебу билеген сылты мүнен тэкка дорожный карта ден оңгулунна. Ол бонна распоряжениянан, правительство председателя распоряжениянан дорожный карта оңгулунна. Онна тонте сирге турар, очиракка турар, жекергендерге эме атын үңү бар болду. Ол курдук колобура коонулубут. Ите же очиракка турбаккары билеген хакуханга коонунан земельный кодекска олар кирен болгон 200-чи жылдан көп. Оларды буну очираттан кынан баран таксар көп. Ону болна ите 200-чи жылдан баран кынан баран ите хакуон болгона ол бул күчү баргыдыр сыган нактем болбата колобура эге очиракка турагат кынан баран биягат ите кемге Багар дачыл жылы мүккі болу, бағар сердем мүккі тотта мүккі болу, ол жонын орган Аллах қолы бір очараттан тақсаларғар, әдбе оғылақтарға ергеттен оннық ханға көме, ханға өңе бар болар. Өтшіғына, кенілер оның қаханда очарат көтір бап болады? Оннық очараттан тақсар әрі түгеннергер. Ол аты болана очаратты атчытары оннық ханға мера бар болды. Кынан баран беге ме ете бапростар ұқтыбаққа, қолы бұра ете муниципалитеттар бәлерін заявқан ұролдорғар, проекттарын үшейдің ұролдорғар, әме әлбәқ правительстінай чағын ұрамуд, кепсетіне тахарамуд, хұрық бербеппет, ол күрдік білеген Минстройға әме әлбәқ конкурсы бар бұд заявкалар, кереталар, онтықалар бұдың әте үбілер бүтігар бастығы кварталға елтін еқпеттен біге әрелі әқпет. Сәй бейхі күрәтші күттігірден болды, шергі тахарыққа сәбет өте өке әне. Әлі. Әлі. Өте өке әуілін? Әкіне әне бұрыл. Сәбет, дұраба. Әлі өте өке әне. Ой патрон таяп. Дәрі. Саналар бұ нәсі мірі? Бастықыдынан. Төте тұғышыш, тоғанға сұллаққа, түрік көрбетті шықуанныры, тақсан тұрар, ол проек аптыры, мен ұйбан тұран тайып болуын, бұл шықуан келіңі біреме қайтты. Түрік индексацияламат тағады, оны қамсалаққа, әбілдейте, тоғайте әбілдейтен бұтыққа ұсайбан иннен, бәсі тағады түрік-үштен әртақса кейін әйін Мен мобилизацияламыз салат ағыда боламыз әтті. Бүгі олар мобилизацияламыз қа соқуан тақсан тұрар, соқуан мұлы, ұрақ тақсан тұрар. Ол ұраққа мен аңырақ бұнан, ең білі тұғыды мобилизацияламыз әйі, бәтті, ұйылдары тәуелді шеттіақ болақта әті, үйкенен болағына, бұл соқуанына, Ұраққа саллат бәдің бағарды, бастықы саллат бәдің бағарды нәді бұл ұқтағын әтәбе сәтті. Тоғы дәтіген саллат табар бол бадақ, ең ағыр. Сәп, ғанлауын жеш, мақтығалар еңкіл біккер, Дәрі Мұқалыш, ете... Ұйбан дұрабы, бастықы кетігер, бұ дейін мен білген түрген бәді кәтпеттер, күйен оқ, хокон үләлер болдағына, кіне қатшыта бар, олғынан барантын, әнтергенінде қатшыта аяқтенге мен бәйіғар олық жоқ әдек әппетті яғын. Икіз бұпросқа бұл мобилизация түрінлер болдыққа, әте барта федеральны полынам өші, бейгет иннет уақыта деймет құлы бұра білеген әдер көкпіт суық, олғынан баран іштебекі көді құлы бұра бұл республика түттен, бұл сенатадыр түлер еттен, губернатын бейге елдірқым өтет түттен әтейлер, бұл ғол дұмаға дағаны, өпсінің бұл Россия федерацияда кейдәлілер, Оғынан баран бұхары пака ол өтті қолыбыра кеме бас қолулыра, кеме бас қолабаттыра пака ұнық бұхары қуақ. Ол ең бастығы бұл просқа мен конкретіне бәғарып бетті яғым.
Элтүмен депутаттарын тылакытта кепсете олорбут, анан бүгүнгү саналар кетин, этилер кетин нерсе түгөлүн рабут, анда бу билеген социалдык кайысканы түмүктүргө жимлешите үй сокон бузун деген кеп. Эти үй сокон бут барла бу Сахар Республикасыгар башка юридическе көмөнү оңору лар бараттанылар, бу мобилизациялык жондор, анда кийинлер жекергеттергер сыгынак жондор. Эти юридические коммуналы ларгадиан эти сокон он нанамыт. Антон, ким Иван Турантаев эпит эти бо пругар буланы бо көрбөт караганан мөлтөх бо граждандарга буланы бие инвалидтер декадаларга Ибрагим Михайлович Шишниязов вы инграммыт онна бо эти обществотан бесибителлер инграммыт муньяхы пыппыт. Онна бу бапругу келер сылга бастыгы ваталга шөйдүк дерегине көрөтөн көрөк кадин онно жака карас уйбан келенген кытыта активный дикыл онно төсү беле хам барамат онно эбер эбетер доктор болак батны бардын кепсет якпит. Ага бу социалдык түтүгөр түмүктүр курдуга такка бу мобилизацияга үс оголо армияга жыбатак боллагана ыңрылы бат кен эти сокунга кирбите доден ити бар. Соконга кирбетага эти Министерство обороны приказ гарбар, ол курдук оттон эти барбыттарын кенне
قميوهين أول بريكاس تكان عن دوما غا بل كميتيات برسيدات إلى أبرونة كنا أبتة أول كانت تنتو منا أولاد تهتاب بوت أول كردو خلبرا ميخا بير غرزدانين كرجنة بويسولو بران تنري قدين سركوريان أنو تنري هتاب بوت تغان أنو كهيبيت كماندير بولان أنو كالان بلغين بونان را هوس بليتشر أتشي هكون هو هكون قميوهين استبولاليك Андрей Михайлович, бел билин ти кайсы тер керек? Керекке билеген бу билинге көнгөттөн бе ахын качы бир баста көй көнгө турук так булга ди. Онна эти кайсы тагыр да аны ти кайсы тотун сайынныга элбек көрүлүп ди. Эти билеген төгө жүз тактен көнгө турук ди. Тоосенен сүйбөттө сударсына программа бар. Бу мен коллегаларым эпиттерин көрдүк, бәйлерин кайсыларына. Кайда көлө бара турган та 90 ондор такка туралларын. Баристелер робот. Амай сергек кепсети элбек кепсети тесилин тахасын тотакар иддар хам буттаганы беге муньяк бит бир седелдаганы тон үчүн айтак приоритетте сыйлы хоргу тураралар анда бир бастыгынан тесире тахас тотай болон үбүлэхин билден турар элби турар төһөнөн элбир үбүлэхин төһөнөн үшөйдү көрүллөр отчадан элбек арытыхи Очарын элбэх вариан эти кирер. Үті чөй бұл айеттен. Джон үлілдерге, қамнырге, хаңа қайысқалары тұтуғар көбелі. Тәннен көрі қолы бұрау, 2 тұхынчы оған ағы сыллаққа бастан манна 6 сазып кәкәдер бітігер. 2 программаны қол бұған 10 миллиард үбілігін әді. Білім болығына ағардас 1 тұй қайысын программата 14 миллиард 200 миллионға тағыстағы. Онтан 2-кендерін қол бұғы тұқы комплексное развитие сельских территорий ден программы хирол радиота. Блин, туспа федеральная программа была. Газ тахы, нулусалар, социальные объекты туту. И те мекки миллиард кенеге птях. Он 16 миллиардтан тахы өбілеген көрілден тұрар. Ото бу хылга хүлбе үстәуетін бұхарар бұтығар. Білінгі параметр бұтығар, бұхарыны ұлымыт параметр бұтығар. 2 миллиард 600 миллион күрдік тибет әді бүт. Оны Айсен Сергеевич Илдархан бүтігік мұняққа правительство алған сорудақ бенен тұрар. Бұ үйбі дефициті дағыны ұлатындаран тұран тағарарға ден. Тоғай деген тұйхерер ұлырор Джон Сергея Дохода бұ тұй қайсы өтіттен. Онына әйтерін күрдік бұрадық сей өтіттен. Үрде алған тұтылықта. Ота ете үп көрілі бүт болығына білеген бәе ағын сығына түспек көтірін дейте. Ота ете білеген әлеркебет әтті 15 оқтай болы. Литрите. Онтан күндері түндері бейдері білі хоқ үлілен оңырар кейі әте үйті тоға сәнің оны хоқтай, тоға чәпші кетік барақтай дейін. Әте бір әтті, екейінен болығана аңардас бір үрінәк сәнатынан бұхи сайсары үрінәк кейіне маңықтен тұй үксен оң барар дейін. Әтінде пелі көпшіктер дейін оның жанларына әлбақтар. Сығаны қасары бұрыған үрдетен көпелді. Кім сағылы ерек, кім қантур олыр ерек? Ота балым өші етін нәрәхінен ба. Бәйен оран тахарар продукция етін, бұ оран тахарым баң бәйтәт үлдіп болығына өнәті білден тұрар чепшікі болу хоға. Оғамы ұдабын болуға ден әте қынады. Оның өті бейік өрір бүтінен білігін, оның олы қаллағыңа тағысыста ден үші білігін әтерерді. Әт сенетін, үйт сенетін. Ота ары ханатын деп қапылай, білен ары бұт ұлы қаға яғатты, өсі ғана түрді әті, ете реформаны күтті хевесті болуын өпті. Әтінде болығына субсидиялағын үші балат жол атын әді. Әті үші дағын хейтекерлігі қатыр. Бұл тұғық әт әттігер, әт бұрудың сетін әттігер. Субсидиялағын үшіңі болығына бейгі зағат әуетелілер біт. Сударыстығаттан үші әлбақ сылғатын, ұбахатын, ұнақатын субсидиятын ұлат болақтырына бәлерін ол нәйленеттен хөптяхына тұтанынар продукцион оран тәрдақтырына балат жаға етінде сығанаттан түйе дейін әтір кәм хоқ. Бір тағымға тұру дейін әтір қанады. Тәйін тағымға тұру дейін әтір қанады. Ол ғамбаратты бігігі білігін рынақтан бұл баққа қоракқа лорар жанлар, жанлары көрдіқ бітін оғанда тұяға лорар жан олықта бәбі продукция бітін ұлса берсе атығылаға әптақ қынаға ұлан силар дұқ бітті. Ол бары. Ол өттіне ме көрек. Жарықтанар жантын бәліріттен ұлыр. Аймақтар бұтыттан, қоратан арынның ғаған ұлырар. Түй жанды барыта, оның ғаған ұлыр. Әптіңіз бір сәналар бар. Оның
اتنا قاتلوا خلورا رسولك ادنا شو بالتر برهن جدلا من الله بلس بحبه خلنا بهم برهن بدين بعيد اسبتنا برضو سيبتنا ابتنا قاتلنا على ربط تنك الله قدق ابيت ابنتي يقم بارم طول تك بيجي بو 14 مليار دخلورا وانا دم من راتبت وانا كندم من راتبت بلين 14 مليار دم من راتبت وانا بو 2 مليار فيدرالنا قاتشنا بو تهيرا هايدر قاتشنا كم دا اخبات اتمي بلد وسكولة توتون باليها توتون هول عمراهنون اذا بات تهيرا وانا بات نبتاقا جنان تهيرا بات قاتش اتمنى البخ بيهو وفسي بو بجيب تاكي دقنين اتيقنا دا وانا اكينا مولانا بيهيجي قاتش بتن وكيدا قايبار توقايسا كيدا قاتشن افكتيفنا كيان توانار ريسبك كورنوت اول بار بو بيهيجي ديبوتات تدعنا يتري لاح بلاستا يتنين جرق مقتا قلور بيول يوخمة الان كور يوخمة بو هبيسك هانا هامل با قطوبيو ادكورنا قطوبيو هدار هبيسكو يوسو دونان ادكورنا قطوبيو خانا بطرني قاري الله قل بطر يوخمة بودك يونيوتن أمغا يوخمة وط يونيوتا خانناني يوخمة وقم يوهن يوخمة قلور هو الله هو الله واللي هن كني كان كان توهم ما قدر قدر بديكن بيقة دلنا بيقة بوهش مثلا قدرنا تطلب الله كتنا بهيجي إكتوغل غنر نقدن أبيت تلر قدر واللي هن بو قدر تي كايبريتيف تر ولا خن قدر تي نهم بير ولتنا بري قناة ونن كن نقدن بهيجي يبتة أبيوم الله تنربت أبتة أبيوم الله تنربت وچونه جهره خمنه بولا تم بیر منه کم پتون و دخ پتنه و رسخوتن دن استانه خره خنه قد دختانه از این خد دختان سان خدا بولن سویی تی چونه هتری لق بلاست تتن بو برستی بیت لق بلاست بیت تتن ولق قص پیدی قصه بو ونتیت خلوره تی یک ونتیت هر یک میلیارد قصه ولق تی اختر به هر گندی اونو بیگه تی اختر بود پس از راست نبود تا کنم یه ویم بلیگن تی بتم ولار کنده ول اوریونگ خالان کالر خورام اند مینیستری خالان کالر اتیهر گواران کالر دین بار اونن اینه ولک بلینگی بریم اگه تیم بوده بو من نبلاه نیاکی نلرم اونن من کیم ات بو آخره وابسته جلوک ایرگی اتون ایرگی نرو کو تا که کل بیابد تیوه لخ بید اینه باعث بلی بیگه گلخ بید بیگه اکولوژی بید وبد اتترگو خلا تا که لپراس هالگم متراس هیر بیت البق بای بیت البق من تابعين بو بيلان ترى البقاتشنة برمشلنا سهيدية قد أخبار الرشيدة كمتنا وفنا ده هيدية بو تغيرن هاي النرى قبل بهيجة بعبت إلر دخو بط وصلنا اتتنا نحن بارخت قايبار تودجيتو توتا بولن وسكولو توتا بولن وتشونا بهيجة بعبت بهل قبتن هي هبتن هي بتن اتنا خالد دخبتنا والله قاعد خلنا بهيجة تنا غلط بلوختره بیاید که جدی کنار بوده است. بیاید توریست بوده این کاری است. بود راس هاگنن تیناری راس اونی هیره بیه بالک پتین هیره بیه گپ پتین هیره. اون نه بیه گه هداش چبتن تو هر بکه. خاله رمط. اول دوبار بوده. اول دوبار بوده. کارا چند خوبان که میخواد که هنگ کدست است. تبدیل فیلگه تهرابی تو چه که هنن. الو درب ولرن. درب. بگو که تی ماش کردن. درب. پدوسی بوسی دوم. ویتین دیپوتاس کیو دیتین من بهیبین. نتوه می‌بینی. پدروشی باشیم نه سپرالارنن اولو هتت. تو پری چه تیگر 6 میلیون آنان نجی. اولوکس از اولوکو ولانا 26 میلیونن. بریم یکی دو کلیل واتر 6 میلیونن آمد. بوده پالازیچون نه بوده توک بوده. پلیس. آنو نویسنده که هت 22 میلیون کلیلند. بو بوگه جیت. نویسنده شده تا نان دیدیم. کتالک ویاکیسه. اونم بالونا ازی کنگه آنانرا ولک شب کیفیت. آن طوران یوم هاش نکلای تریتی خون باره بود. مو سرانگیل ارتفاع مسپت ولک تتله ولک بیدهت. کس توون چه توی چه ولن مونا. ارت پیشی بی تود داره هیچ بود. پیشی و هتت توی چه نه هیچ دن. کسی رو بری ونن ارتفاع مس کسی رو بری ونن ولن اتون خواتلای ویای پیشیت داده دارم پیش ارتفاع مسیر داده دارم انجکسایشون نوت بیه کرنی احتیاط اولا یوریبوس که خود کیناده دو هدف دو یوریبوس که اون لزوم چن نرو تخت راحتی که ده پیشیه مشکویشترگه اونو دتره ده یوریبوس که اون یوریبوس که خبره تجیبی اون دو چین یوریبوس خبرش ارملاه درآب اتی نمی‌نن پتیم بارم کلورا بو ارتقام نشکی رسپیدو که ده نگار بهیگ بولر دیپوتاتر و نهیتری لغ پلاس
олох күскә кылбыра биһиге бәйбит дохоп туттан көрәм мит кылбыра үддәтер битәл бәк кылбыра федеральна кат даны туттан кылбыра кемеләләр ул һин бу уфсәһәна онны биһигете улахан телтәләр бит камнастара кылбыра уфсәйта кахына киен әбилдән кылбыра те улахан кудды көстер оттан пенсия боллагына ул чистый федеральна бул онын биһи кадактан республика алдырам мут уны эбер кех путсук о гынан баран бу пенсияны үддәтергә дигән кынык багарлар бу федеральна уурагаңга хаҗам мут курук этеби кулура биһиге во-первых бу котолор жоннор коту пенсияләрен ылар жоннор кулура киндәк неме дөхтә индексацияны нәхтәк дине индексацияда барар гынан баран ота кеһе ул шик сык кынар кутдык комоё кеһен ула патитнәтән би бигәт түлеттән этиләр кулура үһе таккаллар бараллар иштәлләр көрүгү куддук пока ол кыллар кылбыра камна сүдүрүн куддук пенсияны кыйын деп аппит комоё кыйын се билген биреме бит таган деген эрер онун түргөн хаусты хөлдөтлөхө билген маннык айылга харысты булгар токтокка сахамиланып ишсе бите илганы уратытын учоттур ону харысты канны саң окууну ки битте кыртылды тахар эти быйыл вопрос өйдөнө быйыл агыс окон олукка кетти илтимен депутаттар өйөндөр Хүрлінен айылған қырыстыр, апақыран екұржайшы сірдейден оқуңға олардығылар. Ол хүрлін қайыз қата олар темарын әпетімді. Айылғаны кеттеппе таджаппы тәлтелер төлөбіддері білген өңнөнен, көк өңнөнен ұлыстарға айылғаны қырыстырға туғанылар болар. Еті бастатан тұран, рас уыны туғаныға, оқуңларға олардығылар кеттелер. Помя парламент улган контролга турар. Раз в день программа республика уже үсүлүн үлөлү турар. Бу программа хайыскатнан бүлү бөлөк эти бүлү кетти бетин кенеттен 2-нче он асыл кенеттен бүлү кытылга турбут нелектер бу кабар ден локальны очистной станцияланылар. Бу программа келер жылларга үлөлен надо. Рахатар нелектергер эмелөлән жаңы расуну качы якпытынады. Хокомы теддир аны. Бул хокомылар булар икидде, бул кайсыкатын жон һәрге һөндәгән ырыптар иддир. Бу булту туганнар сире сыгырыгә. Офсе сире сыгырыгә федераль хокомы дәвленнән хүлбе бергәне офсе хезгә барыкта бултурга. Республика депутаттары өйөндө тросаннар бир битен бир отут барганга таардыбыт. Олаты улу сайы отут барган бу хазбидди булчут бултана сире болду. Маны таганан быйыл Саха Республикатыр бул кайсыбытын сүз Аллах юбилей болду. Ну бу ветераннары бул кайсыбытыр үлөлөбүт жөн эргени эрделибит. Албетте жөн үлөлөн келди. Килле сүбөлөрүн бир курук истебит. Парламентке исти төгөлгө столларды тартып сака бул проблемаларга бул кайсыбатын кайдык сайындар тугунан бул кайсыбатыр стратегия бит ок аны бу беги 6 созуп депутаттары правительствоттан бул кайсыбат айдарга стратегияны орун ден идди урут билген бу аны көрөтчү хөрөрсө беги офсенан бу үчү курди хататын бул батым эскоханы мандык тенте беги сака жаны бул татыктын алтатыктын кыйын олурубут тоо булка хатчыктагандар бихи кыйын турус опыт үйөнгө эдин. Булка хатчыктагандан бултун сезонный. Хас куска хаска күн туяктакка. Онтон урата кемге бултурун табылдыбат, онны көңүлләнмәт тагын кыйын көтөрүн төрүр уһур. Ол һәм боллагына хатчыктан бар булукта. Аха, ол һәм болла кылга көтөргө төрүр уһур кемине ме бери канада. Бу манна жомбы тергеп бултатын ден лимит улатыргыр онны элбак кейт уханаргыр хөптөк система холуна дегенде үс кымыт бирин республика түңөтелер мына общий жербевкага үс кымыт бири улуска барар улуска мыйета түңөтер үс кымыт бир лимит боллагына бир өттөргө биотехническо үлөнү ыппыт жөңгө хәлгага оюр баарын муллар бу жөңгө түгәтелләр дигән сөйләр. Ат итинне бен холыбыр бу быстык операцияга һәҗән кел бит җон реабилитация бу һәтеннән бул төрү көңелләнгә нимә турысалар ди. Айван Кирович чыркашын киде һәртә бу суу кытылактырын аттырыктан онна манлык тете медицинская реабилитацияны барабыт мактанабыт тете. Бехе сака булаттары бу һәтеннән калам баран айлабыт яртыксам бит реабилитацияланы бут ордуктир. Ол һәм бегене уйур баһадырын умулларга булка рейддага
Гарантия берілдіне. Бұханға хоқуыны ба аспыт, отут-отутус чығыла аболбыт мұнняқ бұтарылы мұппыт. Олен мінеме сөтігіл бұ эфирінен туғына мінет екпен бағарабын болғымта құрғым мұрулар, онтан берілген хоқуынынан гарантия бар болы. Аныте федеральный деңгі әттіқтан асты бұтте. Бұ бігі тұрғысар сұрықтар бұт, хоқуынлар бұт. Федеральный тағымға төхет олалары төхет керелдер. Қандық бағарыр хокон. Оны бейгі хоконлар бұтеттен ұлылығыз хокон дейін білеу қолығыр күрдет еқтіні сөптек. Бәрі бұқалыш. Ербет оңы қарықстыр хокон бұстым бұғылақ. Бұ Саха Республикадан инициативаты. Бастадан тұран республикалым бұта бұ хокону. Оны туғалағын, өптіуғын, хамай кәмегер бұ климатическай уларилар бола тұраларын өддөнінер. Федеральный хоконға көбіл ұйды Республика хоконы, федеральный хокон болды. Экологическа өріқті әң сырдаты республика хоконы әті, әме федеральный болды. Өне мұқавиш, әтеректі? Қасты көріміне құлі барыр. Бегінен бұғатшы хокон барылын бейті поправканың оған келдер әң, екенен болығына арас тағымдар федеральный мұнняқтарға күттіңілан рекомендациялар етелі келдер әң, Өгітті, жүрінен бол әме федеральный тағымың болады, Госдумаға дағыны, федерацияға бәдер дағыны, ол аппараттың қытыр үлілігін бұғатшы әтелері келеген олығың ұзы хоқуын бұғытынан, хоқуын ұларды бұғытынан келер. Кәрі сол бар тақсағыңы кейкбәк құрдық күнен бар, идеяті, инициативеті құлығым антан тақсап бұл. Илтименттен. Манна федеральный Әтті миллиард 300 миллион денеті үрді алуқан әте федеральный субсидия. Бұ бейге тіретеріні фуын бұд бюджеті көрі әте бей қатшы болады. Интекен әме лоқ әтевінде, кем бейге үлдар қамыт Айсен Сергеевич Путин Владимирович уровені ғар, бірі бұтыства ғалай ашытын уровені ғар, тағымы ғар бардығар тағаран әте кәпсетілері ғытан. Бейге ме қолыбары бұ Госдумаға дағаны Совет Федерация әлбәқ мұнақтарға күттен тұрғысы оларға бардығыр күттіған әте сетейі болар әпті. Әте қолыбары ме әлбәқ әтші болды түбілі әңкен. Мәсі әбі етемін қолыбары. Әте мек қолыбары фетерәдің қолың олары түйіне бұ бір әсазиев қолыбары қорғар күйен қапсы бат әпті. Бес ылы еғіріс Олады үйіз сазиқтан хағылан, тұрорсулан, тұрорсулан, бұққулан. Бастықы тағы бігері білден деп. Бұқ кәлін үйбі бір ұлдақыды бастықы құлбыра. Жәп дейінен жәу білесін. Оның құқуан құлбыра бейекілді, бейес сазиқты білдер бітігер, бес соқуыны, бес поправқыны келдер, бес соқуыны келдерін тұрып. Оғынан баран, Михаил Шепетін құддық әте, атын кәпсетілерінен, мұнняқтарға ғаджан, әтекелерін, атын регионлар әтекелерін поддескала құлдыра келдер біт, бұ үлтімен еге құлдыра әлбәқ федеральны құқынын құлдыра келдері. Оның бұ қаста сазиф құлдыра бәбі әлеттен білі бейге қай батақпытын құлдыра бәйтті сазиф қай еденті приемістен әсін бұл порыс құлдыра. Бұ сазиф үлләбі түлеті бірағылды баққа бәйтттен бәйті бәрілілен баран еген құлдыра әтінде құқуан болан нұрықы құлдыра туғалы. Бір ғылынан бірді құқуаны көйен оңыр баққын, дәрі бәйт құқуан бұтан оңырға бір ғылға құлдыра ебәкі құлдыра. Федеральный құқуан ұлардарға әлбәқылақ, олық үйкөт түттен Кинематография келдер бұт қоғымыт федеральны тағымыңа барды. Ете барды. Олы сөйшіңе. Дейте көрдің өстеданы депутаттыры бейік үтті көрсі өкпет. Қаяндағаны оныттан сіз комитеттер бәйлері мен қаяндан бәйлілерін көрсі ектер. Оны мақтана бұд. Дәкі олды.